That sound is becoming familiar. Gargarensis already sieges the gate! What if the gate's open? Then we get to be a part of Ragnarok. Kronos is not an enemy you can fight with mere weapons. Our only chance is to stop Gargarensis before he opens the gates and releases him. There is much gold to be found in the underworld. Etimos, protect the well! We must not let it be destroyed! Hver er það? Skipan, veiðimaður. Skipan, veiðimaður. Satt, veiðimaður. Ég vil. Tilbúin, timbur sveit. Etimos, esto, Prostagma. Ne es malista. Pan es malista. Já, satt, veiðimaður. Skipan, timbur, sveinn. Skipan, já. Já, já, satt. Timbur, sveinn. Tilbúinn, samt timbur, sveinn. Prosecke. Prosecce. Es malista. Pani. In wedge. Prostagma. Get it. A hero has fallen. Hver er þar? Timbursveit. Prostagma. A hero has fallen. Tilbúsk, ég satt. Já, hver er þar? Ég vil. Já, ég vil, veiðimaður. Tilbúin. Samtveik. Skipan, samþykkt. Já, satt.
fyrir það. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Satt. Veiðimaður. Skip. Veiðimaður. Hver er veiðimaður? Ég vil. Hver sam ég vil. Satt. Neitos dagmas. Etimos. Malista. Já, veiðimaður. Til sá, já, ég vil. Hver er tilbúin? Ég vil, sá, já, samþykkt. Skipa tilbúin. Já, satt, skip, sá, já, satt. Tilbúin? Já. Já. Hver það ég vil? Tilbúin, samþykkt. Já, skip, hver það? Ég vil. Já, til, já. Skipa, tilbúin. Hver tilbúin? Skipa. Til skipa, samþykkt. Tilbúin. Já, tilbúin, skipa, fyrir það ég vil, skip, samþykkt, ég vil, já, samþykkt. Já, samþykkt. Skipan? Hver skipan? Við samþykkt, já, satt. Hver þar? Timbursveit. Hver það? Reise. Skip í Rjóldsveinn. Skip sjá. Já, samþykkt. Tilbúin Rjóldsveinn. Ég samski sjá. Ég samþykkt. Skipan? A hero has fallen. Já, skip. Já. Satt, já. Satt, já. Tilbúin. Skip, satt, já, satt, já, já. Tilbúin. Veiði maður. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Ég samþykkt. Timbursveit. Skipan. Skipan? Já, ég vil. Satt. Hver þar? Tilbúin, ég vil. Veiðimaður. Skipan. Já. Tilbúin, skipan, satt, samþykkt, ég vil. Satt. Processing. Tilbúin. Já, hver þar? Tilbúin, skip, já, ég, já, ég, sam, já, ég, já, ég, samþykkt. Já. Ég, sam, já. Ég, sam, satt. Ég vil, satt, ég vil. Já, já, satt. Skipan, já, skipan. Hver ég, já, samþykkt. Satt, já. Tilbúin.
Skilpáin. Tilbúin. Ja, til sísa. Skipi, samþykkt, ég vil. Já, skip samsatt. Hver samtilbú? Hver það? Já, samþykkt. Já, já. Hver það? Satt. Skjá, já, skjá. Hver ég já, skipa, já, ég samþykkt. Hver það? Skipa, samþykkt, ég við, já, samþykkt. Hver það? Ég já, satt. Etimos. Urbe. Roger, malista. Tilbúis, já. Já, fer ég, já. Etimos. Já, samþeg. Tilbúis, já. Fer það. Já. Hver ég vil. Skip. Já. Hver það satt? Til skip, já. Satt, já, já. Satt, ég vil. Já, ég sa samþykkt. Ég vil. Timbursveit. Hver það? Skipa, já. Sksa, ég, já. Tilbú, hver það? Tilbúin, sass, já. Ég vil. Leije, etim malista. Hver safsat? Skipan, sem ég vil. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Ekki mót, nei.
Prósese, fúlum mig. The door is weakening. We cannot delay our attack much longer. Skip, yo, yek bi. Yo. Skip. Yo. Where is that? Sa, yek bi. Yo. Yo. Where is that? Tilbúin. Skip satt. Skip ég vil. Satt ég vil. Et prosesse mannfúna hanni malista. Já, satt. Já, satt. Hver það, já. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Hver já, ég vil. Já, samþykkt. Já, ég, já. Já. Ég, ég, samþykkt. Hross, nei. In wedge. Malista. Est vú, estó. Vú, hann, vúlum mig. Ma vu ma ne vulo me est vul ma ani vulo me pan vulo me tilbúin já fer ta skip já skip já samja fer ta ég vil Skip, já, samþykkt. Skip, tilbúin, já. Já. Retreat to the well. We'll make our stand there. Arcantos, we must go. There is nothing we can do for him. All of you, take cover. Someone is coming. Chiron was a great warrior. We will not forget his sacrifice. What do we do now? Wait, what is this? You? How did you get here? We followed you. Why didn't you just come with us? Loki, he tries to fool us. Our mission is too important to trust strangers. What mission? Before Gargarensis came to the north, Loki tricked Thor and smashed his hammer. Yes! And we have been tasked with making a new one. I have to get the haft from a piece of the taproot. Itri has the hammerhead. We are supposed to meet. And if Thor has his hammer, he will seal the gate. Hostanehani. Esto. Vulume.
If we mine gold to send to the surface, we will receive reinforcements through the well. Bed process, eh? We must avoid the gate. The enemy is too strong for us to fight. Prostagma? Prostagma? Bet prostagma? Where is that? Bet prostagma? Leje? Oro? In a jet, get it. Ne. Etimos. Full ne, malista. Where is that? Le prostagma? Caillou. Via air raptor. In it, get it. Etimos. In it, jet. Ia up to. Processe. Caillou. Nani. Esto. Vulume. Hisbuli. Energetic. Yao. Gerig. Inchia. Air. Energetic. Reinforcements from the surface. Skis. Yao. Yao. Nani. Esto, pani, vulume. Esto, pani. Look there! E3 has arrived! Hver þar? Prostagma. Prostagma. Hisbuli. Esbakin. Etimos. Hisbuli. Prostagma. Leje. Mahani. Esto. Skip on. Yao. Rosani. Caillou. Prostagma. Tilbuin. A hero has fallen. Prostagma. Etimos. Etimos. Proces. Etimos. In wedge. Etimos. Etimos. Prostagma. Etimos. In it, get it. Ir. Ia. Er. Arach. A hero has fallen. A hero has fallen. Prosheshe. Skipan. In Caillou. Yao. Leje. Skipan. Sat. Where are that? Tilbuin. Ya sat. Etimos. Tilbuin. Prosheshe. Vulume. Skipan. Energetic. Yao. Tilbuin. Reinforcements from the surface. Yeah, will some timber swing. Get it. Skip. A hero has fallen. Skip on something. Etimos. Yeah, kill me. Prostagma. Yeah. Et malista. Yao. Yeah, okay, something. Yao, tilpo. Something in wedge. Yao, tilpo in. Yao, big. Yao. Prosheshe. Vulo mal ne. Tilpo in. Yes, yao, something. Something. Tilpo, something. A hero has fallen. A hero has fallen. Help us, please! Free us before the One Eye returns! Where is Regan? She's the only one who can defeat the beast! Tilbuin. Tilbuin. Sayao. Bersat. Yorod slip. Shiksasat. A hero has fallen. A hero has fallen. Jeovil. Shot. Yao.
Samþyr ég vil grjótsveit. Prostani. Or Hezbolli. Skipan samþyr. Tilbúin. Skipan. Kaju. Leje. Já, skipan. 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 Ja, sa ek, ja, ek mun. Sam sekket fram. Three cheers! We're free! Grjótsveit. Nei, nei. Já, a hero has fallen. Prost malista. Es malista. The one I caged up. Please help! A hero has fallen. Reinforcements from the surface. Timber sat. Timber sat. Samþykkt. Timber sat. Til sat. Já, já. Et púrumi. Eje. Halló. Oró. Ís. Oró. Til. Já. In. Kaju. Prostagma. Skip way. Ek sat. Ek sa sa sa. Ek ek moon. Skipan. Ég vil. Já, tilbúin. Já. Reinforcements from the surface. Já. Leitir, Esani. Our thanks. You saved us. Vúlumi. Etimani. A hero has fallen. Skipan. Já. Já, sæt, já. Tilbúin, já. Skipan. Já, sátt. Tilbúin. Ég vil. Já, er þetta. Skipan. A hero has fallen. Skip. Sa. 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 Vulume. Malista. Prostama. Fyrir til ég sa. Sa. Já. Já. Grjótsveit. Já. Sa. Ég samþykkt. Reinforcements from the surface. Til ég vil. In wedge. Something. Fyrir já. Já, ég vil. Til something. Já. Sjá. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Já, samþykkt. Ég samþykkt. A hero has fallen. Reinforcements from the surface. Skip. Hver þar? Sakin. A hero has fallen. Já. A hero has fallen. Já. Tilbúið satt. Skip way. A hero has fallen. Tilbúið ekki. Já, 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 já. Skip. A hero has fallen. A hero has fallen. Yes, something. A hero. Look out! The enemy has broken through the rock fall. A hero has fallen. Hey now. Something. Grjótsveit. A hero has fallen. Yes, something. Skip him. Where is that? Já, samþykkt. Já. Ég vil. Já. Tilbjá, samþykkt, já. Já, tilbjátt. Timbersveit, tilbúin. Já, ég samþykkt, ég vil. Hver er það? Hver er það?
A hero has fallen. Hurry now! We must get the haft to the hammerhead. A hero has fallen. Skipan, where is that? Kronos! Finally, you are free! My reward! What? I told you! We should have killed Arcanthos when we had the chance! Calm yourself, worm. All is not lost. What? How can all not be lost? All of the gates have been closed! We have a plan, my friend. Yes, yes! And you get to play an important part in it. What? What plan? Arcanthos. Where are we? Midgard. Our battles are not yet over. What of the gate? The gate is closed, but we have not stopped Gagarensis. His army is heading this way. Lejnani. This pass leads to Dropnir. An abandoned fortified mining town. We can use the resources and fortifications there to defend ourselves. Malista. Vani. Vulume. Poro. Tilbúin. Ég vil skipa. Ja samþykk veiðimaður. Tentimos. Panda. Leges. Malista. Vesto. Malista. Nei. Hver þar? Hver þar? Mahani, Vesto. Já, ég vil. Mahani, Estani, Malne. Etimos. Prosjese, Pan Malista, Malne. Tilbúin, já. Samþykkt. Leisto, Malista, Vulum, Pani, Esto. Pani. Etimos, Vul, Pani. Ne, Pani, Malist, Vulume. Malis Pani, Malista. Prosjese, ne. Pan ma vulume, maesto. Tilbúin. Tribes of giants live to the north. We are better off strengthening our defenses to the south. Yes, something. Yes, something. Prosjese, Pan Malista. S. Malitani. In wedge. Prostagma? Yao. Tilbuin. Prosjese ne pani. Yao. Ye something. Tilbu. Yao something. Ye something. Ye yao. Yao. Ya something. Tilbuin. Ye something. Ég vil. Hver ég samþykkt, grjót ég já, satt já, ég vil. Ég samþykkt, veiðimaður. Já, ég vil. Hver þar? Ekmund! Satt, skipan! Tilbúin? Já. Tilbúin. Skipan? Skip, hver þar? Skip, já. Hver þar? Já, veiðimaður. Leysn, S-hani, S-man-hani.
energetic. Prostagma? Hver það? Já, satt. Samþykkt. Prósessi. Prostagma? Get high, you. Ak. Prósessi. S-han. S-n-han. Esto. V-s-n. Esto. V-malista. Nesto. Pan esani manne vulume pan estani ne. Skipan. Eti pan ne. Vulume. Já, ég samþykkt. Já, ég vil. Hver það? Tilbúin, ég samþykkt. Tilbúin, satt. Já, ég vil. Grjótsveinn. Skipan. Tilbúin, satt. Grjótsveinn. Hver grjótsveinn? Já, já. Samþykkt, já, samþykkt. Já, tilbúinn, grjótsveinn. Ég samþykkt, samþykkt. Til í samþykkt, skýsatt. Já, veiðimaður. Skipan? Veiðimaður. Leine. Já. Hver þar? Já, grjótsveinn. Hver þar? Satt, veiðimaður. Tilbúin, já. Skipan. Já, skipi. Skipan. Já, veiðimaður. Kajú, í ak, ég fer. Hver þar? Tilbúin? Satt. Ég vil samþykkt veiðimaður. Hver þar? Já. Skýsam. Grjótsveinn. Ekkimos. Hver ég vil já. Já. Veiðimaður. Skipansa veiðimaður. Já, ég samþykkt veiðimaður. Hver þar? Skipan. Já, já, satt veiðimaður. Skipan, ég veiðimaður. Já, samþykkt. Tilbúin, já. Ég vil, já, ég vil. Samþykkt, já. Já, sam, ég vil veiðimaður. Já, sem grjótsveinn. Já, ég samþykkt, veiðimaður. Tilbúinn. Að rás. Já, tilbúinn. Inet. Ak. Rostag. Est. Vann. Nei. Est. Tilbúinn. Satt, veiðimaður. Skip sam ég vil, veiðimaður. Já, samsatt. Veiðimaður. Já, ég satt. Já, satt. Já, ég samþykkt. Tilbúin, veiðimaður. Já, ég veiðimaður. Hver það? Tilbúin. Ég satt. Veiðimaður. Hver þar? Já, satt. Veiðimaður. Tilbúin, ég grjótsveinn. Tilbúinn, veiðimaður. Skip ég satt, veiðimaður. Já, ég vil, veiðimaður. Timbursveinn. Já. Hver þar? Hver satt? Skipan. Veiðimaður.
Skipan samþykkt timbursveit. Já, timbursveit. Já, samþykkt, ég vil. Hver er það? Skipan? Satt. Ég samþykkt. Satt. Timbursveit. Til samþykkt. Til já. Satt. Ég við já. Satt. Grjótsveit. Hver er þar? Hver er þar? Tilbúin, ég við, já, samþykkt, ég, já, samþykkt, samþatt, ég við, satt. Samþykkt. Já, ég við, samþykkt, ég vil, timbursveit. Já. Ég búkarl, timbur satt. Hver er það? Satt, sam timbursveit. Tilbúin, samþykkt. Já, já, ég sam, já, ég, já. Ég, já. Ég vil, já. Hver er það? Já, tim, samþykk, já, satt. Ég vil, satt. Hver er það? Já, satt, ég vil, já. Já, tilbúin, hver er það? Já, ég vil, satt, samþykk. We only have a few minutes left. Make sure these passes are walled off. Skipan. Hver ég samþykkt? Ég samþykkt, satt, ég vil, já, samþykkt, tilbúin. Etimos. Já. Hver er það? Tilbúin. Já. Hos manna hanni. Vú manna. Hann vúlu mig. Skísa. Já. Satt. Timbursveit. Hver er það? Já. Skipan. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Hver er það? Satt. Skipan. Samþykkt. Satt. Já. Grjótsveit. Ég vil. Já, ég samþykkt. Skip, hver er þar? Já, satt. Já, satt. Ég vil. Satt. Hver er tilbúin? Ég við timbursveit. Hver er þar? Grjótsveit. Etimos, nani. Tilbúin, já. Ég, já.
yes, já. Satt grjót, samt grjót, sveik. Look, to the east. We will offer you a chance to surrender. If you give up now, we'll grant you a quick death. Otherwise, I promise you it would be long and painful. We surrender. Move a little closer. So be it. Já, hver þar? Grjótsveinn. Já. Tilbúin, sjá. Ég samþykkt. Ég samþykkt. Skip. Samþykkt. Já. Fyrir það, já, tilbúin, skipa, fyrir það, tilbúin, skipa, já. Tilbúin, ég sá. Skipa, já, ég vil. Já, já. Fyrir það, skipa. Tilbúin, ég sá. Skipa. Já. Hver það? Já. Sassam. Tilbúin. Tilbúin, sam. Skipa. Tilbúin. Samþing. Já. Ég vil. Fyrir það, skýr ég við. Fyrir það. Skýrsa. Tilbúin, já. Samt ég við. Tilbúin, já. Samþykkt. Já. Tilbú ég vil. Grjótsveinn. Já. Já, satt. Grjótsveinn, grjótsveinn. Ég vil samþykk. Hver það? Samþykk. Ég samþykk, já. Sagt. Skipa. Hver það? Sagt. Já. Sagt. Já. Tilbú. Skipa. Skipa. Tilbúin. Skipa. Samþykk. Sagt. Já, fyrir það. Ég vil samþykkt. Skipan, ég vil. Ég vil, já, ég vil. Já, samþykkt. Tilbúið, satt. Já. Satt, ég vil. Samþykkt. Fyrir þar. Skipan. Tilbúið. Já, satt, ég vil. Já, ég vil, Samþykkt, já, samþykkt. Skipan, ég vil, samþykkt, ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Já, samt. Tilbúin. Tilbúin. Já, skip ég satt.
Tilbúin. Samþykkt. Ég samþykkt. Skipan, ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Prostagma. Hver er þar? Skipan. Hver er tilbúin? Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Sá. Hver er það? Samþykkt. Ég vil skipa. Já, svo samþykkt. Bú, karl, grjótsveig. Hver er það? Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Satt. Já. Tilbú. Já, ég satt. Ég samþykkt. Já. Hver er samþykkt? Já, ég vil. Samþykkt. Hver er það? Ég vil. Silbúin. Já, samþykkt. Skipa samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Hver er það? Samþykkt. Já. Já. Skipan. Já. Skip. Já, sagt. Ég samþykkt. Ég já, samþykkt. Til já. Skýrsam satt. Ég vil. Ég skýr. Tilbú. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Hver er það? Samþykkt. Skip, ég vil. Já. Já. Hver er búkar, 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 sú, já, timbur, sveig, já. Ég vil. Hver er það? Ég sá, já, satt. Hver er það? Tilbú, já. Tilbúin? Ég vil, sam, já. Hver er það? Samþykkt. Samþykkt. Hver er það? Satt. Satt. Grjóðsveig. Ég vil. Hver er, já.
Skipa, ég vil. Skipa, ég samþykkt. Grjó, fylsveit. Já, ég vil. Satt. Tilbúin, satt, já, ég vil. Skip, hver er ég vil? Skipan, já, samþykkt. Já, satt, ég vil. Já, skipan. Til hver er það, samt, já. Já. Satt. Já. Hver er það? Ég vil. Tilbú. Já. Hver er það? Something. Skipa. Já, ég vil. Já. Tilbúin. Skipa. Já. Hver er þar? Já, satt grjótsveinn. Skip hann. Ég fyrir þar. Satt. Ég vil. Tilbú. Samt. Skip. Hver er það? Já, já. Já. Sam. Tilbú. Skip. Já. Skipa. Sam. Já. Hver er það? Já, já, samþykkt. Hver er það? Já, samþykkt. Skipa. Já. Já, samþykkt. Hver er það? Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Ég vil samt. Ég vil. Timbursveit. Hver er það? Ég, já, ég vil. Samt. Ég samt. Tilbúin. Já. Skipa. Hver er það? Ég vil. Já.
Skipan? Já, samþykkt. Til skipan, ég satt. Samþykkt, já. Samþykkt, hver ég vil? Já, ég vil. Odysseus is coming. He will be here soon, the great army. Odysseus? By the gods, I will be glad to see him. Skipan, ég vil. Sam, já, sa. Something. Yes, sa. Skipan. Ég vil. Sa. Já. Yes, sa. Ég vil. Tilbú, já, satt. Ég samþykk, ég sam, já. Samþykk, já. Tilbú. Já, sa, ég vil. Tilbúin, sa. Samþykk, ég vil. Tilbúin. Já. Skipan, sa, ég samþykkt. Já. Sa. Hver þar? Já. Samþykkt, ég vil samþykkt. Ég vil samþykkt. Til skipan, já. Tilbúin, ég sa, ég vil. Já, samþykkt, ég vil samþykkt. Skipan. Tilbúin, já, satt. Skipan, hver þar? Tilbú, já, satt, ég, já. Já, ég satt, samt. Tilbúin. Já. Skipan, ég vil sa. Hver þar? Sa, ég vil samþykkt, ég vil. Sam, ég vil. Tilbú. Skipan. Já, sa. Skipan. Þetta hann í. Nei, hann í. Já. Skipan, ég samþykk, já.
tilbúinn. Samþ ég vil, búkarl. Tilbúinn. Skipan. Tilbúinn. Já. Tilbúinn. Hver? Já, satt. Tilbúinn. Hver er þar? Akantos! I couldn't let you have all the glory. Odysseus! Now we'll take this battle to the Cyclops for the final time! Hver er þar? Ég vil. Tilbúinn. Prosecco. Skip han. Sa yes something. Yes sa. Something. Get it. Samþykkt. Já, satt. Samt tilbúin. Satt. Já. Skipan, ég vil tilbúið satt. Tilbúið samþykkt, já. Ég samt, já. Ég finn tilbúið sveit. Skipan, já. Tilbúin, samþykkt, satt. Hver er þar? Satt. Frostagma. Já, já. Ég vil. A hero has fallen. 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 I'm glad you changed your mind. I was almost home. Then I dreamt of my city in ruin, and Athena spoke to me. I know the dream. How did you find us? Well, the horrible roar and blinding flash of light were helpful. That was the end of this one's dream. And with that finished, I think we should find some ships. Home beckons. A fine idea. Ajax. You're sure you don't want to take him back to Atlantis? Put him in a cage somewhere? No. He'll never set foot in my homeland. This is for Chiron.